On AI seo an ArdIntleacht mar thugann si beide tu si begéire Albert. Ceir de dhéanaine se agus cecha rachar in the show. Tomás gobar seo le beidir os chun bliana nuas agus an far churmar tús leis an sin ná. Mar jaagmuid seo agus go leor caint agus go méid tioncraige seo nach mór gach gnéad ar saoil. Tá críomar fécintar seo le bheith cinnte ghfuil an Gaeilge leor gon géad lá. Tá tús carthan teachtain seo le prósis Harris Condorpa choramach. So sin héad céimar sin ná go méid fis tucha de chuileganna goimid chun an iirle seo thógáil, tá sin bhfuil fógra réhóla sé géirí ar cholaí teacht agus cáúling a rá chatta an fi láthair. Agus an rud atá gceiste go dhéanamh ná faoiar fi sé, I tógáil ar méid atá an fi láthair, go méfan an leart le fón I de ráchaúna in Gaeilge. Le AI go hundúil nach ben sin bunny chorpas mór ábhair, chorpas mór ábhair tanga. Mátá sibse ag ggéar a gnéana ar seo, cáhí ar an tábh ábhar, cáhí ar an Gaeilge I lug a arbros an nuair le seo. Well, tá an ceart ar fada agat agus is ar an sin go naimbrion siad. Nuair hasníomar an obair seo, bhí sí mí hiscintearing, bhí mar súta bheith mis ceann na Gaeilge thógáil is níte sin in déata mar bíon is teach amach le €1 milliún costas ar cheanna go thógáil. Ach sin rud a bheith á thógáil a gcuinge is sais chuirgascar app atá a bheith ar de fón a bheith gobar le aon ceann na hiirla sí. So agus sa clí sin betas an andal seach ar an app sin ar de fón chuirgas agus má tá ag gobar má chuilíonn daine ar Google nu ar Siri nu aon ceann go siút fi láthair be sé mar sais mar iirlis sa bhreis so go méfan an go nó a dhéana trí Gaeilge. Gus an fá go mid a díú ar seo ná féchantéir mar tá going ar fad tá géirgá le caiidán na seirbhísí an Gaeilge. So mar tá fiú so Gaeilteach a bheith teachtar na seirbhísí sin agus mar hálíonn sé sin tá méid cruinú an Adhmhaidin le áisiantachtaí stáit eile ag ggéirí chu na lí orthú go méid an chur cuitas na hiirlisí seo úsáid. Chomáile sin spruchatá ag reinigad ó éh arcíocht go méid an a bheith chuir le seirbhísí sa tlí sin. Seagus sto go béidir. Anna hapig tá tioncar ige ó héh cuasí fiontriacht agus fóstíochta don Gaeilge comá agus an rud is táchtaí ar fad mar luú tú an tábhar an abhábhar a héanana Siochán. Go méid teacht ar sin ionas go méid na hiirlisí seo inniúil ar an Gaeilge agus ar chultúr agus éireacht hebhar na Gaeilge nuair a bheith siad fud fad na háit agus ar marga. Láirtún sin faoin bleanarceacht agus séirih sin Gaeilge agus thomas béidir gomach imrí an. Tá bhí sé seo lánach san bleanáisiúnta go heirbhí sí Gaeilge agus cé gúil sean an táhacht agus nach gur fíorchairchaine a deasa an toch leat gúil se táhachtach gomach an Gaeilge a láraníana sa gás seo. Gomach imrí an. Go núsáid fié le séirhí sí a chur ar fáil ar bhealach Sir, seachas daine ostú. Tá agan go méid an ArdIntleacht an AI táhachtach san náma tá tíocht fí láthir tá muid fósfáil le brúí an brú a dó brú trí brú a céir. Agus go méfií a bra ar na thuirlisí seo seachas daine le Gaeilge ostú. Well, ní rud amháin a rud eile bheith an. So ar géadal sios agus an búirt is múatá oringe is ghfuil go leorló daine ag obair agus a plé le obair neistechan in iscar agás. Camid a bheith fíorchúrmach nuair a dagan rudaí mar seo a níor a dúig ar fad ó héobh na technoliaachta féchan méid a tharla leis na meán tradiisiúnta le fiche bliana nuas go bhág for an áit na lefingin iad. So is in iireacht a bheith gobar leis na gnóna rathe atá fíorthachtaach atá Gaeilge lárnathe ghfuil an obair seo ban. Mar feictar dúing go méid go a gcónaí le sainolalas le aistriúchaní dhéanamh a gás na dlí aber i gás na leiis rudiad an tuirtin. Ach bhfuil an buile an golóirdan go ná obair mar thuirfií air i gás na náfuil práin náfuil ígur go mécht daoine ag úsáid na níirlí seo. Beag beannar an méid a bheith le rá a gcuingeanú ag an rialtas nu aon den eile. Ní féadling a bheith imreachtant in áit go nnéanamid neamhordair an rudí atálú in ArdIntleacht agus is cuige sin bhfuil an obair seo ban. So ní rud amháin ná rud eile agus tá mise sásta rá go bhheicim se gur mú deisna fostíochta. Agus ní cuige seo bháin go seo a dhéanamh againn ach gur mú deisna fostíochta bheith go gascar a seo ná bhhairt.